Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, Ej Vaj tus muam kuj xa ib sob lus ntawm no mus rau Aib Hmoob Phav Las Vej. Mas ua ntej no kuv yuav los mus tso Ej Vaj tus muam cov lus ntawm no rau peb sawv daws mloog tag no ces kuv mam li ho rov qab los mus tham raws li ntawm kuv txoj kev xav nyob rau hauv qab no thiab. Tag nrho rau kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej hlub tshua txog kuv tsev neeg thiab hlub tshua txog kuv tus me nus na. Nej kuj sau ntawv txhawb dag txhawb zog rau kuv coob coob kawg nkaus li, tab sis kuv ntxhov ntxhov siab ces kuv tsis laib los teb nej ib tug zuj zus yom. Kuv ua nej sawv daws tsaug nawb mog, nej tseem hlub hlub tshua txog, nej hais lus zoo zoo txhawb dag txhawb zog rau kuv. Es txij no mus ces kuv yuav faj ib sob lus no mus rau tus Aib Hmoob Phav Las Vej los yog hais tias tus Txiaj Vaj Yaj na. Kuv hais rau koj, koj nim hais ib co lus tsis zoo rau kuv tus me nus Ej os. Koj nim hais tias nws yog pob tsuas dag dag nkauj Hmoob Meskas nyiaj noj, es pob tsuas thiaj tuag thiaj npam, pob tsuas thiaj tuag mus lawm, es pob tsuas mus thawj tsis tau thiab, es pob tsuas thiaj li los uas nim no tos kuv tus nus Ej mus theej pob tsuas txhoj thiab mus theej pob tsuas Xyooj lub txim no na. Vim hais tias kuv tus nus Ej Vaj los nim dag dag poj Hmoob Meskas nyiaj noj no na yom, es pob tsuas thiaj li los tos kiag kuv tus nus Ej Vaj mus lawm no na. Ces kuv hais rau koj, cas tus twg tuag es koj niam muab coj mus hais kiag tias yog npam es thiaj tuag no na. Es kuv nug koj seb koj puas txawj tuag. Tej zaum koj yuav tsis txawj plhis koj yeej yuav txawj tuag. Peb muaj lub qhov yug ces peb yeej muaj lub qhov tuag nawb mog. Es ua ntej yus yuav hais lus rau leej twg yus xav tom ntej tom qab mam hais. Yus twb tsis yog ib tug hais tias me nyuam yaus los yog me nyuam tub hluas es tsis paub qab taug xauv. Koj twb yog ib tug laus laus ib nrab neeg lawm, tsim nyog koj yuav paub hais tias koj hais lo twg es siab rau luag, hais lo twg es luag thiaj li yuav tau no na. Koj yeej tsis txawj plhis li os, koj yeej yuav txawj tuag ib yam, kuv los ib yam, leej twg los ib yam na. Es kuv hais li no rau koj, txij no mus yus yuav hais lus rau leej twg yus yuav tsum ua tib zoo xav, vim luag tsev neeg twb tau kev ploj kev tuag, tau kev quaj poob kua muag lawm na. Es koj tseem yuav los mus muab luag tsev neeg hais phem, muab luag tsev neeg coj los mus rhuav, es hais kom txaus koj siab cuag li koj txawj plhis es koj yeej tsis txawj tuag li. Es yog hais tias tseg tus neeg tuag es txawm hais tias yog npam es tuag xwb no ces lwm hnub yog koj tuag los yeej yog koj npam koj thiaj tuag na. Thiab kuv hais tsawg tsawg li no rau koj, nim no kuv tus nus mas nws tsis yog neeg npam na. Kuv tus nus yeej tsis yog neeg npam os, nws txawj txawj tuag vim hais tias nws tsis mob qhov twg li, nws pw tsaug zog nrog dab ntub mus lawm xwb. Tab sis kuv hais rau koj tus ua tij na, tej zaum koj yuav npam tiag os, vim hais tias tom ntej no yog ua ntej koj yuav tuag, mas koj yuav mob da quav da zis txom nyem heev li. Tej poj niam me tub me nyuam yuav tsis xav tu koj, mas koj yuav pw da quav da zis, es koj mam li tuag ces koj yuav yog tus npam ntag na. Es koj tuav txog kuv tus txiv lub npe tib si thiab no na yom. Es yeej zaum laub li koj hais kawg los mas yeej lees txais qhov tseeb os, tab sis peb ua neej nyob kom koj nco qab ntsoov hais tias peb paub vib nas this no xwb na, ib ob nas this los yog hais tias ib ob xuab moos tom ntej no peb twb tsis paub xyov yuav tshwm sim teeb meem li cas rau peb no na. Es ua li cas koj yuav hais lus cuag li sim neej no mas koj yog tooj los yog hlau, es koj yuav txawj plhis xwb koj yeej tsis txawj tuag li no na yom. Es koj hais cov lus hais tias nim yog kuv tus nus mas nim ntxias poj Hmoob Meskas nyiaj noj nws thiaj li tuag no. Kuv hais koj kuv tus me nus zoo zoo nraug na, ces cov ib co viv ncaus Hmoob Meskas lawv mus pom nws ces lawv yeej nyiam nyiam nws kawg li, ces lawv yeej nim no muab muab nyiaj mus rau nws thiab los mas. Tab sis qhov ntawd yog qhov lawv txaus siab, kuv tus me nus tsis tau ntxias, kuv tus me nus tsis tau yuav ntxias lawv npaum li cas na, vim nws zoo zoo nraug ne, lawv mus pom lawv nyiam ces lawv kuj xa pua puav dua puav phav puav mus rau nws lawm thiab tiag. Tab sis mas qhov ntawd yog kev txaus siab ntawm lawv kev nkauj nraug es nws cas tsis tau ntxias npaum li cas na. Es ua neeg nyob hais lus rau leej twg mam xav mam hais thiaj li tsis yuam kev. Es kuv ua muam ces kuv hais li no rau koj xwb, es qhia rau koj hais tias kuv tus nus ces nws tsis yog neeg npam es nws tuag mus lawm los nws niam pw zoo tsaug zog es nws tuag xwb. Ho koj ces ntshe tom ntej no yuav mob pw da quav da zis, es ntshe yuav tsis muaj leej twg tu koj es koj yuav txom txom nyem heev. Ces thaum ntawd ces ntshe yuav yog npam koj es koj mam li tuag. Es kuv hais li no rau koj xwb nawb mog. Kuv ces kuv tau kev tu tu siab ces kuv twb tsis paub hais dab tsi tab sis kuv hais li no rau koj xwb os. Nej sawv daws twb los mus mloog tag Ej Vaj tus muam cov lus ntawm no tag los yom. Mas kuv ho yuav tham raws li ntawm kuv txoj kev xav mas Dawb Vaj yuav tsum txhob los mus raus tes. Yog hais tias thaum Dawb Vaj los mus raus tes rau hauv no mas Aib Hmoob Pha La Vej lawv yog ib co neeg muaj phooj muaj ywg coob coob thiab Aib Hmoob Pha La Vej lawv txawj txawj hais lus. Thaum lawv hais lus tuaj ces yuav ua rau Dawb Vaj koj mob siab thiab chim os. Mas vim rau qhov hais tias koj tus nus Npliaj Kab twb muab Aib Hmoob Pha La Vej coj los mus ntawg kiag rau koj tus nus Ej no lawm. Mas qhov no yog qhov phem tshaj plaws thiab yuav yog ib qho uas txhaum loj tshaj plaws. Mas vim rau qhov hais tias Aib Hmoob Pha La Vej kuj tau hais koj tus nus lawm tiag tab sis mas nws tsuas yog hais ntawm lo lus nws kuj tau muab hais tshaj me ntsis lawm. Ces koj tus nus Npliaj Kab ho muab Aib Hmoob Pha La Vej no coj los mus ntawg kiag rau koj tus nus Ej Vaj lawm. Mas koj yuav tsum txhob los mus raus tes, qhov no puam chawj cia rau lawv cov txiv neej lawv mam li sib tham lawv, lawv mam li sib kho lawv kom lawv nkag siab xwb. Mas nyob rau ntawm koj yog ib tug poj niam xwb mas koj yuav tsum tau nyob deb deb ntsia xwb, es koj txhob los mus hais. Koj los mus hais li no ces thaum uas Aib Hmoob Pha La Vej nws hnov ces nws yuav hais ib co lus mob mob koj siab thiab. Es koj tawm daim no xwb es koj txhob tawm ntxiv lawm na. Ho yog hais tias koj tseem tawm ntxiv thiab no mas thaum uas Aib Hmoob Pha La Vej nws kub tuaj lawm na, ces nws yuav tawm tuaj muab koj lub qe tsoo muab rhuav, ces thaum ntawd ces yuav ua rau koj poob koob poob npe thiab poob ntsej muag os. Mas vim rau qhov hais tias koj twb paub thiab twb pom hais tias no koj tus nus nyob tim Nplog teb lawv twb muab Aib Hmoob Pha La Vej coj los mus ntawg rau koj tus nus Ej lawm, ces koj txhob uas tawm los mus hais ntxiv lawm. Mas kuv hais li no mas kuj tsis yog hais tias kuv yuav tuaj mus pab Aib Hmoob Pha La Vej tog, es kuv yuav tsis pab koj tog na. Qhov no ces kuv yeej tsis pab leej twg tog li, tab sis mas vim rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias koj tus nus lawv twb ho muab Aib Hmoob Pha La Vej coj los mus ntawg rau koj tus nus Ej lawm. Kuv yeej pom tau hais tias tej zaum Aib Hmoob Pha La Vej yeej hais lus rau koj tus nus ces nws yeej hais tau tej yam uas mob siab los yog mob txog koj tsev neej tsa siab kawg, tab sis mas nws tsuas yog hais lo lus xwb ho no koj cov neej tsa lawv ho muab Aib Hmoob Pha La Vej coj mus ntawg li ntawd ces nws kuj yog ib qho uas txhaum loj tshaj plaws thiab. Es nyob rau ntawm koj no ces koj yog ib tug poj niam xwb, koj ib leeg xwb, es koj txhob los mus hais ntxiv lawm, mas thiaj li yuav zoo rau koj thiab koj lub koob lub npe thiaj li tsis puas na. Mas vim rau qhov hais tias koj twb tsis yog tus muab Aib Hmoob Pha La Vej coj los mus ntawg, tus ntawg yog koj tus nus Npliaj Kab Vaj ntawg Aib Hmoob Pha La Vej rau koj tus nus Ej Vaj no xwb. Es koj yog ib tug ntxhais uas nyob sab nraud xwb ces koj txhob los mus raus tes rau hauv. Es koj yuav tsum tau txav kom deb deb ntsia koj tus nus thiab Aib Hmoob Pha La Vej lawv mam li sib dig lawv xwb. Es no koj yog ib tug ntxhais qhua nyob rau sab nraud xwb ces koj txhob raus tes rau hauv. Es koj nyob twj ywm xwb es koj txhob tawm los mus hais txog Aib Hmoob Pha La Vej lawm. Mas vim rau qhov hais tias Aib Hmoob Pha La Vej lawv yog ib co neeg keej keej hais lus. Kuv twb pom yeej muaj coob leej ntau tus lawv yeej swb Aib Hmoob Pha La Vej xwb os. Mas koj yuav tsum txhob raus tes nyob rau hauv koj tsev neej tsa na, vim rau qhov tias koj yog ib tug ntxhais qhua, koj yog ib tug poj niam xwb, koj tsis muaj cai yuav los mus nrog lawv sib hais. Mas yog hais tias koj pom tau hais tias Aib Hmoob Pha La Vej cem koj tus nus lawv xwb es lawv tsis muaj kev txhaum dab tsi no mas koj tawm los mus teb mas yog lawm na. Tab sis koj tus nus lawv twb muab Aib Hmoob Pha La Vej ntawg kiag rau koj tus nus Ej lawm, mas koj yuav tsum saib qhov tseeb seb koj cov neej tsa lawv puas muaj kev txhaum dab tsi koj mam li tawm los mus hais. Yog hais tias lawv tsis txhaum no mas koj tawm los mus hais mas thiaj li yuav no ua rau Aib Hmoob Pha La Vej tsis cem koj. Tab sis lawv twb txhaum rau qhov hais tias lawv muab Hmoob Pha La Vej no coj los ntawg rau tus tuag lawm ne. Mas koj yuav tsum saib kom zoo koj mam li tawm los mus hais na. Mas vim rau qhov tias Aib Hmoob Pha La Vej yeej txhaum lawm tab sis nws txhaum rau qhov nws hais lus xwb. Ho koj tus nus lawv mas lawv ho txhaum rau qhov lawv muab Aib Hmoob Pha La Vej ntawg rau tus tuag mas yog ib yam uas txhaum loj tshaj plaws na yom.